Here, lei my waar my geloof geen grense het nie. Laat die gawe van geloof so in my gedagtes teenwoordig wees, dat ek geen twyfel het dat U my na soet waters van ewige rus lei. Dat ek nie sal vrees as U vyande voor my staan nie, want geloof sal my vlerke gee soos 'n arend en my oor die koppe van my vyande laat sweef. Versterk my geloof deur U leringe, soveel dat wanneer daardie berg voor my verskyn, vrees en bekommernis nie sal wortel skiet nie, maar laat die pad vorentoe vir my openbaar word, sodat ek dit kan oorkom. Laat my geloof in U beloftes die vertroue in my hart bring, om te weet, U begeer die beste vir my. En wanneer iets uit my lewe verwyder word, is dit, omdat dit nie U plan of begeerte vir my lewe is nie. Here, beloon my geloof met U liefdevolle omhelsing, en help my om U nooit te laat gaan nie, want U het my nog nooit een keer gelos nie. Laat geloof die lig in die donker wees, wat my nader aan U bring, o Here, en laat niks van hierdie wêreld my begeerte om U te dien en te behaag uitblus nie. Jesus wil nie een siel verloor nie. Deel die goeie nuus vandag met iemand wat jy voor lief is.